Чӑваш Енри полицейскисем регионсем тӑрӑх ҫӳресе автомобильсенчен япаласем вӑрлакансене тытса чарнӑ. Кун пирки Шалти ӗҫсен министерствин пресс-служби пӗлтерет. Машинӑран япала илсе тухнине видеосӑнав камери ӳкерсе илнӗ. Ку ӗҫ-пуҫ Садовый микрорайонта пулса иртнӗ. Арҫын ятарлӑ хатӗрпе усӑ курса сигнализацие чарать те машинӑран сумка илсе тухать. Часах ҫак информаци йӗрке хуралҫисем патне ҫитнӗ. Полици ӗҫченӗсем вӗсене ҫийӗнчех тытмаллине ӑнланаҫҫӗ, мӗншӗн тесен гастролерсем ку е вӑл хулара 2 кунран ытларах тытӑнса тӑмаҫҫӗ. Вӑрӑсем ытларах ача сачӗ умне лартса хӑварнӑ машинӑсене ҫаратни паллӑ пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ ачине леҫме кайнӑ чухне сумкӑна салонра хӑварать. Вӑрӑсем ҫакӑнпа усӑ курнӑ та. Дементьев урамӗнчи ача сачӗ умӗнче машинӑна ҫаратнӑ чухне вӑрӑсене тытса чарнӑ. 45 тата 57 ҫулсенчи арҫынсем халиччен Мари тата Тутар республикисенче те ӗҫленӗ-мӗн.